Moi kaikele, now we are going to learn how to introduce oneself in Finnish in a basic way. So let's begin. Hey, mun nimi on LB. Mun limpenimi on Sanse. Ma on Nelia komenta. Vuota vanha. Mun suntumapaiva on kades toista lokakuta. Tuhatta udeksansata seitsiman visi. Makotuwisin Filipinelta, mapuhon Tagalogia, Inglatia, Vahan Arabia, Vahan Suomeya ya Vahan Kantonya. Mula on pieni perhe. Mun isa kuwoli, kaksi komenta kolme vuota, siten ya mun aiti on, koti aiti. Mula on uksisisko. Mun sisko on sairan hoitaya usaa sa. Mula on myos uksi puwoli veli ya uksi puwoli sisko. He ovat mun isa lapsiya. Maon naimisisa. Mutta en asu odasa. Mula on kaksi lapset, uksi poika ja uksi toto. Matuwis kantelen ya asun abudabisa nut. Maon si Terry. Maopiskelin abudabisa Filipino Institutesa. Hoiva avustaya. Mavalmistuin buwona kaksi tuhata kadiksan toista. Mun harastan on Shakia, Sulkapalowa ya Keilalua. Marakastan Konelle Pehmeya Musikia. Mavihan Typhonia. Matukan Katsowa Toiminta Elokovasta. Maentuka Katsowa Kauhu Elokovasta. Matoivon mun elama suwamesa parane. Iota voin auta mun perhe. Nadanpian. Moi moi.